O šalom le Devlesko te avel tumenca, mure pral haj pheja kaj ašunen ma akana. Kamav adžes ek data maj te reprezentiv tumenge amaro koralo anda e khangeri anda Darmstadt, o koralo kaj si pral haj pheja, kaj halosarde pe te keren kada CD, pe gloria haj po barimo le Devlesko, le žuvindesko, haj kamav te phenav tumenge čačimasa, ke kado data naj ma gindo te reprezentiv tumenge manušen. Sa kadala manuš kaj džilaben, kaj bašaven, kaj keren e muzika, si simplo manuš. Došasa, kovlimasa, problemonca, nasvalimanca, ma prinžarde jekh buči. Kande sa kado si jekh Del, si o Kristo, o Jesus, o šav le Devlesko, kaj inkalavel le manušen avri. Sa anda koda, kado data kamas te prezentis tumenge o šalom, e pača, o svincomo le Devlesko, ande ek prophetic message, ande ek prophetic vorba katar o Del o žuvindo. E vorba le Devleski phenel amenge, kana trubulas te del duma o profeto kana rodo, mangla o profeto jekh manuš kaj kerel muzika, kana la o profeto te anel lenge vorba katar o Del phendi, ma anglal kerde muzika, haj avila o vast le Devlesko pe leste. Sa kada phenel amenge vorba le Devleski, ke ando templo kaj vazda o Salomono, sas 248 džilabatorura, sa majstorura, kaj sas pe lende o maklimo, o prophetic. Haj sa kada phenel amenge vorba le Devleski, kana džilabelas o David ande harfa, pel instrumentura, o Svinto Duho le Devlesko kerelas pa leste buči, te našel tar o nasvalimo, te našel tar e depresiona, te našel tar e dar, te našel tar o tunjariko pa avrende. E muzika ande buči le Devleski khelel ek bari rola, ke muzika hularel e prezencia le Devleski. Haj e profetiko muzika del o Del duma le manušenca, ande profetiko muzika kerđon pe sastimata haj hulel e zor le Devleski. E vorba le Devleski phenel ando 1 Korinta 14:3, e profecia, e prophetic vorba si dini katar o Del le manušenge, te vazdel le, te anzarel le, te avel lenca, haj te del le zor, te anklen palpale opre. No adžes si le Devles, muro pral haj phej, tuke ek prophetic vorba katar o Del o žuvindo. Putras ande amaro teksto ando Hezekiel 47, haj phenel le akada. O profeto dikhel entrego vorba ande ek viziona, ek prophetic vision si les, ek prophetic dikhimo si les, haj phenel: Gelem ži angla vudar la khangerako, anda vudar la khangerako šorđolas paj žuvindo. Kodo paj o žuvindo kaj nakhelas anda vudar, nakhla pa altari la khangerako. Kote kaj kerenas o sakrifiso, kaj mudarenas o bakroro. Haj kodo paj, sa so žalas maj tele, sa so pičalas, so hulelas o paj maj tele, maj bari zor lelas. Haj phenel o Del le profetoske: Musurin o paj. Haj phenel: Musurisardem, haj sas mange ži kal kokal al phunrenge. Musurin maj angle. Haj gelo paj maj angle, haj phenda: Musurisardem, ži kal čhanga resla mange o paj. Porme ži ka maškara resla mange o paj. Porme kaj či but paj si, ta vužem phen ke o paj phiravel ma man. Haj kamav te phenav tuke vareso. Kodo paj reprezentir o Svinto Duho le Devlesko, kaj šorđol de kata vudar le Devlesko, o vudar ka Del bušol Jesus Kristus, o šav le Devlesko. Haj phenel e vorba ke nakhlo vi o altari, o altari si o trušul le Kristosko, haj kotar ko Kristo mulo pala amende po trušul, haj o trito džes vuščilo, si ek drom le Devles puterdo te tradel o Del pesko Svinto Duho sar ek paj žuvindo, haj kodo paj so hulel maj but, haj kodo paj so žal maj angle, maj bari zor lel. Kada de zor lea kodo paj, ta phenel e vorba ke phendea le profetoske: Dikh pal duj riga le pajeske, so si. Haj vo phendas: Vi pal duj riga dikhav selči, krianži, kopača, kaj si frutura pe lende kaj baron, te šaj hal o manuš, haj lenge patrea si patrea sastarimaske. Haj phenel amenge vorba le Devleski, ke sas jekh marea muli. Ande kodea marea muli sas maše mule, ande kodea marea muli sas sa le luluđa, sa le zelinimata mule, o paj kodo sas mulo ke bušolas marea merimaski. Hai phenel amenge vorba le Devleski, kana huristo kodo pai o juvindo katar o altari, ji ando pai o mulo, sa so azbalas o pai o juvindo, ande Maria muli juvindilas, juvindisaile le mashe, juvindisaile le luluja, juvindisaile sa o zelinimo palpale, juvindisaile e barval, oxigeno ando pai, juvindisaile sa o koralura, juvindisaile sa o traio ande kodia Maria muli. Hai phenel e vorba, kai godi aresel kado pai, kote anel traio, kote anel paruimo, kote anel sastimo, kote anel deliverance, kote si kai shinjol lantsura, kote si kai peren le zidura, ke ando pai le Devlesko, o Svinto Duho le Devlesko si sar ek pai kai hulel hai shorjol, hai kote kai godi aresel o pai, kote paruvjon traiura, kote paruvjon situatsii, kote paruvjon manush, kote paruvjon o nasvalimo ando sastimo. Sostar? O Svinto Duho le Devlesko si ek zor, kai avel amenge te adini katar o Del o juvindo. E vorba le Devleski phenel ke anda vudar anklelas o pai. Hai ches phenav tuke, ke ando anav le Jesusosko avel pe tute o Svinto Duho le Devlesko. E vorba le Devleski phenel sar aresel tute kodo pai. O Jesus phenda: Muro vorbi si traio hai duho. O Jesus phenda: Kon ande mande pachala sar phenel e vorba, kote si te aresel o pai o juvindo kai shorjol. Hai ches kamav te phenav tuke, phrala, ke ande kada vorba kai ashunes, ande kada vorba hulel o Svinto Duho le Devlesko pe tute. Shai san vi tu, phrala, pheio, ande ek Maria, ande ek pai chire traiosko, ande ek pai mulo, ande ek pai tuneariko, kai ma nai oxigen, kai ma nai pai. Hai kamav te phenav tuke vi sar, but manush si nasvale. Hai o nasvalimo kada de zor peravel le, kada de zor chinuil le, te chi janen drom te anklen avri. Hai kodola manush si ande Maria, ando pai o mulo. Hai sar manush kai ando pai o mulo ande Maria e muli chi juvindil, kada chi birin te juvindin kadala manush. Si manush but, si kada mango Del, hai kado kamav te phenav tumenge ande kado prophetic message. Si kada mango Del ke pe shtar koltsura la lumneake kai godi si rom si ek nasvalimo, kai si depresiona. Kodo nai dilimo, kodo si ek nasvalimo, kodo si ek pharo nasvalimo, kai avel e kentari pel manusheske gândura, e kentari pel manusheske dume, pel manusheske zeia, hai tasavel le manushen svako djes ande kodia Maria e kali, ande kodia Maria e muli. Hai kodo kerjol pe sa anda kodo ke varikon athada tu, varikon dilarda tu, varikon dukhada tu, varikon mekla tu. Ambori mekla tu, phrala, chi romni. Ambori mekla tu, pheio, cho rom, ambori mekla tu cho dad, chi de, var amboldines mekle tu le shave, var mekla tu o barvalimo, mekla tu o kapitalo, mekla tu o rândo, hasardan vares ando traio, hai des ande depresia. Vor ke cho baro nasvalimo le bute bershengo, kodo nasvalimo le bute bershengo, kodia shpita, anel depresiona po manush, ta chi mai kames te vushtes anda rat, chi mai kames te vushtes de dimineatsi, ma nai tu zor te luvudis le Devles, ma nai tu zor te aves kai khangeri, kodo si depresiona. Adjes kamav te phenav tuke, phrala, ke prophetic vorba, pheio, si ma katar o Del tuke. Kai godi aresela o pai le Svintone Duhosko, ando anav le Isusosko, o Del akana ande kadia vorba tradel tuke zor le Svintone Duhoski. Kaste te jal tar chi depresia. Kana avel e gloria le Devleski, kana avel e prezensia le Devleski, kana avel e zor kodo le paieski. Sar kai hulelas de kata vudar ji angla altari, hai hulisto mai tele, kada si phenel amenge vorba le Devleski, kana avel o Svinto Duho le Devlesko pe cho traio. Kana avel o Svinto Duho le Devlesko pe cho traio, biril te ankalavel tu anda kodia depresia, biril te sastarel tu anda nasvalimo, biril te lel pa tute i dar, biril te lel pa tute i dosh, biril te lel pa tute o bezeh, biril te shinel le lantsura pa tute, biril te ankalavel tu anda tuneariko, biril te ankalavel tu anda i greatsa, biril te ankalavel tu anda svako problemo, kote kai aresel o pai. Avre vorbentsa kamav te phenav tuke, mek adjes te lel tu de neves o pai le Svintone Duhosko. Ja adjes kodole paiesa sar gelo o profeto. Hai phenel amenge vorba le Devleski ke pal dui riga san selči, kopača, kai nane fruti. Kodola selči hai kopača, kai godi sas o pai, bareonas. Hai adžes kamav te phenav ek profetiko vorba, kai godi si ame phral hai pheja, kai meken te azbal, hai te formil o Sfânto Duho čo traio, hai te šorel peski zor pa čiro traio, si te kerdžos sar ek salka, kai anel fruti, sar ek salka, kai anel traio, sar ek salka, kai anel pahuimo, kai anel parearimo. Hai phenel amenge vorba le Devleski ke o pai o mulo žuvindisailo. Adžes kamav te phenav tuke ando anav le Isusosko Kristosko, čo problemo te žuvindil. Čo nasvalimo te žal tar, hai sastimo te avel pe tute. Či dar te žal tar, hai zor te avel akana pe tute. Či doš te žal tar, hai jertimo te avel akana pe tute. Čo bezeh te žal tar, hai o freedom, e Freiheit, e libertad te avel pe tute. Le lancura te šindžon pa tute, anda tunjariko te ankles avri, e greața te mekel tu hai te voidel tu o kamimo, e pača le Devleski ande čo traio, le problemura akana e zor le Sfântone Duhoski te pičal, te perel ande čo traio andre, kašte sa če probleme anda čo traio, e zor le Sfântone Duhoski te del le rigate. Hai kana da o pai o žuvindo, ande mare muli, žuvindisaile l maše, žuvindisaile l luludža, žuvindisaile l koralura, žuvindisaile l kolorura le paeske, oxigen le paesko, kada žuvindisailo, ramol. Ta kai godi žalas o pai, lesa žanas mašarea, kai lenas le siti ande l vas. Kamav adžes te phenav ek prophetic message ka sa l servitorura le Devleske. Kote kai resela tume kado sfincomo adžes anda e vorba le Devleski, si te vazdel o Del neve mašarea, neve servitorea, kai si le pali sita ando vas. Hai phenel amenge vorba le Devleski ke le patrea pa kodola kopača sas o sastimo le manušenge. Hai phenel akana sostar? Le kopača, lenge patrea anen sastimo, anen liberimo, anen deliverance. Hai phenel e vorba ke o pai avel anda templo le Devlesko. Kodos o pai o Sfânto Duho le Devlesko kai kamel akana te resel ande čo traio. E vorba le Devleski phenel ando Jezaja 40: Le kovlen del le zor. Le kovlen del le ek nevi zor te vazden pe sar ek čirikli, sar ek eagle opre, te šaj hurean. E ta kodea zor mangel o Del te avel pe čo traio, kai vazdel tu opre, opre anda problemo, opre anda nasvalimo, opre anda e depresiona, vazdel tu o Del, adžes del tu o Del pesko vas. E vorba le Devleski phenel: Na dara, na dara ke me sim tusa. E vorba le Devleski phenel: Na dara ke me inkrav tu ande mugo vas o čačo. E vorba le Devleski phenel: Na dara ke me skepisardem tu hai tu san mugo. E vorba le Devleski phenel: Na dara ke me akhardem tu pa anaveste. Hai me jertiv če bezeha, me gandav avri če bezeha, me dav tu e pača, me dav tu e hodina, me dav tu o sastimo, me dav tu e pača, me dav tu o deliverance. Ambolde tu mande, phenel tuke adžes čo Del. Adžes kamav te phenav tuke, phrala, phejo. Ambolde tu ande kada muzika, ande kadala džilea kai si kerde katar o Sfânto Duho le Devlesko, profetik vorba te avel ande čiro traio adžes, adžes tusa o Del del duma pa anaveste. Hai akharel tu, ambolde tu palpale luvudimasa, ambolde tu palpale rudžimasa, ambolde tu palpale amensa ande prezencija le Devleski, kadala džilea žutin tu, ke o Del kamel te del tusa duma, o Del del tu pesko vas, o Del rodel tu anda če situaciona vesa, te akharel tu palpale. Anda kodea šinavav pe čo traio sastimo. Šinavav pe čo traio skepimo. Akharav pe tute e zor le Sfântone Duhoski te avel akana. Akharav pe tute e zor le Sfântone Duhoski te skepil tu anda e depresiona, te skepil tu anda e dukh, te skepil tu anda e doš, te skepil tu anda merimo, te skepil tu anda tunjariko, te skepil tu anda lažav, te skepil tu anda bezeh. Akharav e vorba le Devleski akana pe cho traio. Ke o Del o Svinto phenel tuke: Janav cho problemo, janav kai san, janav kai beshes, prinjarav tu, me akhardem tu, tu san muro, me janav tu pa anaveste. O Del o Svinto akharel tu ando anav le Isusosko, mek akana o pai le Svintone Duhosko te lel tu pesa. O pai le Svintone Duhosko te nakhel andrande cho traio.